Yamono Deputy Governor aende yamono abana uwo mubakanya gusira lukanya kangi umurugi umusani one otonyorire Ruth Kerubo n'abana bawo akibakara abana bayagaki abana bamwabo Musani one barelet na Charles Musani one Charles na ekwa retire Deputy Governor Minto aba MCA ba Minto bonse murega iga wa busa mwe county abantu ba Minto babondonya ga iga village itibo location na Sameta a division ya Sameta. God is good and all the time. Mbiya mono gaki na ende mbiya mono. Cheonacha na rete ngora yane somwana uyo Minto tonyorire. Ochire sabari ya mwanya bantu. Ochire sabari weito togotara na buancha no tancha. Oyo Minto tonyorire akinene tokusaba Nyasaye ngesa kogenda agenda Nyasaye kiano muntu rengo muntu omuya. Oyo Minto yoiga ekana Chite County aba bisawa bonse mwaro abateni naga ange 95% aba ba mu chief of satenia abande ko rubazi yange bonse nje nabarigita ubuna bo mane bwa Nyasaye noyo mobo twakorete komegas ekena arenge governor na bwate abasikari sawa bandendete mumanye ngabo basiga iga gusani mboro abasikari bane obarenge ko rubazi umusikari omone kabisa okoro kusugo oyo ndinaro okoro kwekega onkoro nora kega onkoro timu ya timu senkia kare ko onkora tuase kaga kino nyo Minto tosi oyo naro oriko kunyamari nkorenga kare ne gavana no naro okoro kwesiongo esiongo inera are ngai siongo ngajuri tenna iga abantu bakorore buno korore kana more naragiriti ya murao akini usugo nakobwete aba muraba bane na ubari kondende musugo nero lingomo no na ndi no bari ga baskari ya mwana ko ntara kora buna luchi ukora moche ga ntara kora chibe chenu mukuru wero usugo bari mu ari kondende buka kana Chite County omane wa Nyasaye Deputy Governor inche na rengoro no murundi ko ruma choge okoro kumangi muko abantu bakoro kemori bantu babere boka abantu amuro chega bingorore bigamwarora ki uniform echiga kyonsi inche mbara wasereti kia na ego kore serikali na maete bune serikali bintu bigokora igo komo kore county mokore gasi uno sugo Kiara Osugo was very hard working. Osugo was a very good man, and Osugo really helped us. Apoko no ku arenge na gwajitega alikuwa ngumuro musinini ndoje wanenda ya sokrisko. Ngumuro moge ku arenge ngakie je na county ya arenge. County ero tu abatigera. Later on I'll talk about it, and I don't talk politics. Igonche nda getemba tebinga kimoranche bantu ba Minto Osugo yekera Chite Osugo agacha akandetera no mwana uyu mwabo gose Robert yakoro gusenga Robert ngayo Robert ngawa yigari utabwate gasinga koe gas ngamo dereva ode bano usengi a driver a certificate a driver ne a driving license na abeka masakara na abeka na rete university degree na aretat
Igendo ko murike gas na ne promote ne driving license. So there are certain things that we don't understand. Lakini ya tata kuna koligete gas gari na ndoro chenga na kinderi tayari ganguru kirankora uchunga keresi mina bonda nyorobo mwe. Kosoa unai ndo kobora kutura barai igo intwe nayo kiana ngwa kwa na ga yonde codec kwa chete nayo kareto mwana mino na ranka murika na ndo ukambwatia mba promote na ndi nkaba promote ya muno sugu uyu ili bakabana barubuko konyora ayo punga nere na gendere tegasi umwana uyu mino pole gasirete pole sana igo abantu ba minto babo basinde tumanye nganje nabwato busani nababasi nkarika chief officer korbo tutu seito nabwa chief officer ibere chioka korwabo basi nkaba chief officer ine inye onye tindeba onye minto musomba nora okoroka musomba nunguru nchoga kambuni no muswati onde urikoro ku Beatrice bantu base to bare ko muri ngabo bazi abanga kyuko baba ruge binge mutenga babazi n'abantu abaya tanda banga buana n'abantu abaya usabana igo ndayitemba te abasi nganje I'm friends with you umwana muri naro te naga igo chitore ngo muri musini naru set Nairobi oyigo onkoba ba chete Nairobi none ke busiyata ma etiko kwana biye tukagenda nya cheki tukaminyoka nya cheki none etobori onkobanga okwarwane tigo karwane naba chumbe bonse bagusi national government aba chumbe bonse taka no area MP area senator tukatigaranje nayo gwegara kimwe okwaire chikuru sarukuwa rengo muntu umwe ngo gusabira buya ogenderere igaba abantu baminto nche natako batebinga tigatobe amo tobe no morembe bunaba gusi na into buaterane siasa yego chane nkong site wikatobe amo bunu mugusi toreri berimo nariyo katuragenderera busi igento giya kabere ngo kigokora nko batebiga chena akorete gas for 10 years ngakora deputy governor tu akorete na gas national government omo no na lenga national government no manyete boy ekero na riko andova aba obisa no muriga aba barasya mwachete town igo na arabasetiye gento kiandova kiarenga manchingi nkaba aba basi nkaba egasi no koboko okobe kaba egasi buya kabisa ateba take over igo egasi ina baete njebuna na chiete tata deputy governor nane gokuwa na kendi ya Kisii county yasa oyurigo igo ko basabaga kikimuranche bagusiyo batebete ngato tondia bitena yonko gusabaga kiekero koyana timonye ko ndibitena nga deputy nga governor orenga na akoreteiga governor orenga na akoreteiga ikiagara bagusiyo batebete nga omuremi omubeni ga gutamira obukombe osabana abatabanga obukombe obuiga nga mbori obutu na kinko motebi nganje to kunyigo nani kwanye kunyigo for 2.5 years chemo mo baise ko mo mbwati bitena ko rere ndo kyo mwali minto suga kara kanarenge governor for 10 years twarenge nere tachie tikorwara agacha agantebi ngani garwarete karuoro ron karangeria omumura ko rugaiga konye naire ona jitenganyo waroro mu superintendent titima sare ko mu superintendent gusino yo police gusino yo lakini bare ko murukango mu superintendent gwenya gitari kamurusiyo kamupromoting kama obu director kurukundali mumuro yo nakorangereti ngagotebingo oyo ndo yugo umuskari yone tinda tukurungu ruwari none itukelimu kwa murwareti na enta chieti kurwara njo mumuro yo ni ruwara ga ruware kana ruro
o maene tinko moi baga kiatali jengurwa mabaga lakini wende aye Rwani gwete ngano bwate byagaso ebyagaso abasacha nabo bagatwalire byagaso usaba nenyambeni ne yabasacha nchongo ku wish well eso gutara nayo utare na Nyasaye ndiyamona. Thank you very much. Igaba abantu baminta basibani ntoba aki nje tigamba tebi nchena bega bana ino timbo ati any problem at all. And where I'm going, I wish you well. Yeah, I wish you well. Na ni mutigara buya aye waba Ruth umwana uyo ga na so merete na bwate na driving license. Ngano wa driving license that Iso was a great friend of mine. Onya abasacha abonzi bacha onye unite yo konya jina amura gote biriga na James Yumaribungwa umusacha ko musacha bo onyeto andi ni kwana kabere kyabera mwara abantu batenene ga abonzi nje mbaligete paka na abare ruguruga iga most of them igona gote biriya will help you no mongi no mino na bwate simiyane moche mongakere simino gote ya will help you. Ngokorera oyo minto Janet onyera nanto magocha onga 5,000 shillings na nduba kwanya Janet onyera igarengo muchumbo ito gwe county na ndikuruga seno bobasi na nje gwe ko monyene I've been contributing eko chime change eno yons na ayentu agamba na yerutu agambire naye gutigande na 10,000 shillings igaiga 2,000 nkoanda abaigabe weboina na 8,000 kitigale naye nabangi nambare igaiga kwaya ya Osugo kwaya mere yarenga ya Osugo na nko batigirande 5,000 ndiye mono sana mwata erabuya deputy governor abasikari bali bane nchuga aga mware ngino Osugo nayi abandi bali nimwe kamule bali mware ngino Osugo mware okolega asino Osugo buli mondende inchuka nyuka neko ruchubeza moko genda tuakole chinsango arajira tigange yo mo bakwa no ndia biafu nanje tigante pole asa malete ngor Boniface iyo kewaro nara vere to kolendo mugambi governor former governor yenere timutwara kolega asine nona wande mbayo ekana tuwate neto kwana mangana vera to toige goro Osugo tuwate meto kanyole 8,500 na chiga ndete gochiena na se mungina ruto endo manya ine matuka mange pole. Biamono sana Deputy Governor. I wish you the very best and you are doing a good job. You are a very calm man. I wish you the very best. Biamono, thank you very much. Muraba gana mwikaranse mwankorete gasi ngiya. Umunyali bali onaye ngwankorete gasi. Biamono no kuba lengi biamono sana. Thank you very much. Thank you. No mu muri ni nare ko rusauti mugiranga na nyora to goche sinko ga ndonya go saboko sabaguka. Nere nkamruo nkamatabi nere naye nchwe county mu butomo muri kimuranje biyamuno kyane rero dusabira narana dusabira nani gaye. Thank you very much. Thank you. Jiba kwa na jinchi ngalo zitungo kwanda.